Good. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuriddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qul ja'a zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Phon dilée syukur alhamdulillah keu Po teu Rabbi. Ilahi Rabbi, nyang ka geubri umu panyang, beurkah umu, deungon kareuna izin Allah, nibak malam nyang cukup mulia nyoe, geutanyoe takeunang keulai 26 thon penindasan manusia nyang murka kepada Allah dan murka kepada manusia dan murka kepada alam bumoe nyoe, deungon agama nyang hana jeulaih, ditimpoh ulama geutanyoe, ditimpoh bansa Islam Aceh, aneuk murit, bak uroe nyan 56 droe, luar biasa ka Abu Dikila, ka abéh mandum geuceurita kronologi keujadian penindasan keukejaman keumanusiaan di ateueh rhueng donya nyoe. Nyang hanjeuet tateurimong deungon akal sehat, deungon akal agama, dengan berbagai argumentasi lain dan dalil-dalil kemanusiaan. Dan tetapi di sebalik nyan, karena tanyoe ureuëng nyang beragama, wajib teuh cit tabersyukur karena nyan mandum na hikmah dan hidayah Allah dan rahasia Allah. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe putroe keu pang ulée geutanyoe, Nabi geunaséh mandum umat manusia di ateueh rhueng donya nyoe, hana laén na kheueh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah beserta keluarga dan al-sahabat, khusus jih sahabat Khulafaur Rasyidin nyang ka lheueh geuberjuang di jalan satu-satu jih nyang geutanyoe yakini na kheueh geupeuancu mandum keubatilan, geupeutrang mandum keubeunaran atau hak, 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 hak. Sehingga peue mantong nyang tapeubuet uroe nyoe hanjeuet meuiseuk dari peurintah Allah dan larangan Allah, sehingga amanah Nabi, amanah para syuhada beu geutanyoe sabe beujeuet keu meunumat bagi khusus jih mujahid mujahidin fisabilillah Aceh. Untuk tategakkan keulai amar ma'ruf nahi mungkar, untuk tapeugisa keulai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah di ateueh rhueng bumoe Aceh nyan sibagoe tanoh seurambi Makkah, tanoh aulia. Nyang luar biasa, deungon lahé Rasulullah geupeugadôh mandum keujahilan, teumasok jameun-jameun jahiliyah, ateueh keubiadaban manusia, teutapi di akhé jameun uroe nyoe, karena keubiadaban-keubiadaban manusia nyang laén, dipeugisa keulai jameun jahiliyah nyan di ateueh rhueng bumoe Aceh, sehingga saboh keuwajiban bagi para syuhada, keuwajiban syuhada geutanyoe bak geulawan. Dan di geutanyoe nyang udeb nyoe pakriban, nyan mandum payah tatanyong bak droe teuh. Maka teuh tapeuudeb diskusi, takeunang keulai penindasan jahiliyah jameun Soeharto dan jameun ateueh nan Indonesia di ateueh rhueng donya geutanyoe, di Aceh khusus jih, dan di ateueh rhueng donya Nusantara beukah jajahan Belanda pada umum jih. Dan beurayeuk that saleuem doa nyang teuleubeh lom keupada para alim ulama geutanyoe nyang mantong geusyukuri nikmat Allah, sekalipun hai geulawan keuzaliman nyang luar biasa nyan. Sehingga mantong na alim ulama warisatul anbiya di Aceh nyang hana geupeudeuh droe geuh geulawan keuzaliman nyang cukup rayeuk dimé dalam sistem Indonesia nyan. Sekalipun na uroe nyoe le that manusia munafék, dipeubloe ayat Allah, dipeubloe Quran, dipeubloe doa demi keupeuntengan nyang poh ulama Aceh, nyang poh bansa Aceh, nyang poh umat Islam di Aceh. Geutanyoe pada saat taceurita lagée nyoe, bék tuwoe teuh tapeutrok sigoe sapo Fatihah keu para syuhada geutanyoe nyang ka awai geutinggai geutanyoe bak geubela keupeuntengan agama Allah, nanggroe Islam Aceh, keturunan dan bansa Aceh ukeue nyoe, terbukti bahwa para syuhada nyan hana sia-sia geuudeb dan geumeumaté deungon Islam, dan geubuktikan darah dan nyawöng gobnyan geujok keu Islam, geujok keu negara Islam Aceh nyan. Teuleubeh-leubeh untuk takeunang ulama geutanyoe, hati jantong geutanyoe, Teungku almarhum Al-Syahid Teungku Bantakiah beserta murid-murid gobnyan, santri-santri gobnyan. Dan nyoe saboh tindakan keubiadaban manusia nyang geukheun crime against humanity. Nyoe geukheun saboh tindakan keubiadaban saboh nanggroe geukheun genosida atau geukheun ekosida. Nyoe dipeuhabéh geukheun nyan geukheun cleaning etnis, dipeuhabéh suku bansa geutanyoe di ateueh rhueng donya geutanyoe deungon sengaja didukong ateueh nan negara. Nyoe geukheun genosida. Nyan hana jeuet dibenarkan deungon berbagai hukum, beuh keu hukum agama, sekalipun kon deungon hukum agama Islam. Dalam agama laén pih hana jeuet dibenarkan pembunuhan. Nyoe hana jeuet. Dan peulom hukum humanitarian internasional, peulom hukum konvenan PBB, resolusi PBB, Konvensi Geneva, dan hukum-hukum kemanusiaan laén jih. Man pakon uroe nyoe le ureuëng nyang hana meutateu'oh peugah pih. Eunteuk jeuet tadiskusi. Ulôn lakée bak ureuëng droeneuh supaya beureukoh di dalam diskusi geutanyoe teuntang Aceh. Karena Aceh nyan hana jeuet tapeutuwoe teuh darah syuhada nyang ka dili ban saboh bumoe Aceh. Meunyoe tuleueng para syuhada, ka jeuet tapageue Aceh seukeulileng jih dari jameun Portugis jipoh ulama dan teungku-teungku di Aceh, dari jameun Belanda, jameun Jepang dan jameun uroe nyoe nyang geukheun Indonesia. Nyan nyang tapeusapat tuleueng ka jeuet tapageue Aceh. Man mamadum uroe nyoe ka abéh tuwoe, lheueh pakon nyan kon urusan tanyoe. Maka talakée bak Allah supaya keubeurkahan pahala syurga nyan beugeubri keu para syuhada geutanyoe, khusus jih keu para syuhada nyang abéh umu geuh di Beutong Ateueh, dan seuluruh bumoe Aceh nyang ka meusisa darah dan nyawöng para syuhada geutanyoe. Lôn lakée bak ureuëng droeneuh, sigoe sapoe Fatihah secara ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Ila dzatin Nabi Mustafa Rasulullah wa ala alihi wasahbihi. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia Teungku Hos, ureuëng po rumoh nyang ka neubi watée keu lôn. Nyang ulôn peumulia gurée lôn, abu lôn, Abu Nyus, nyang that lôn peumulia karena beliau salah sidroe ureuëng syiek geutanyoe disinoe nyang mantong geumeusetia deungon peujuangan, deungon kalimah Allah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Na gurée geutanyoe Teungku Binéh Gli, Teungku Fajar peue, Fajar Cu, Abu Dikila, aneuk muda nyang gagah peurkasa, generasi penerus bansa Aceh. Nek Abu, dan nyoe soe hana deuh nyoe. Nyang barô nyoe, bunoe ka lheueh na sigoe ka geukheun. Peue nan droen Teungku hana deuh nyoe. Muhammad, Muhammad Teungku Agam. Oh, Teungku Double R. Oh, hana deuh, lakée meu'ah. Dan mamandum nyang deungoe haba lôn di miyueb nyang hana deuh di watée. Jadi pada prinsip jih, peujuangan nyoe seubeutôi jih, meunyoe taurut deungon kalimat peujuangan nyan kan, peujuangan nyan arti jih juang kan. Nyan kan dasar daripada per awalan dan an akhiran, nyan kan kata jamak. Jadi peujuangan. Meunyoe bahasa Inggris kan struggle. Meunyoe bahasa Belanda strijder. Jadi arti juang, arti jih, geutanyoe peue teuma makna nyang seusunggoh jih. Bela droe nyan teubeutôi jih. Sabab ureuëng Aceh hana geupeugét prang. Nyang mé prang u Aceh nyan peuet boh bansa biadab, nyang dimeungon ngon antek-antek peunjajah, nyang dimeungon deungon cuak-cuak, dimeungon deungon phek, dimeungon deungon kaki busuk, ikheun kibus, kaki busuk. Nyoe bahaya. Karena awaknyan menjadi pilot ikheun, pemandu, peutunyok jalan, mata-mata, spion ikheun, spionase ikheun, spionase. Jadi spionase nyan nyang bahasa Portugis, bahasa Portugal, bahasa ikheun Spain, Spanyol. Jadi spion, spy, ikheun mata-mata nyan kan spy, ikheun agent, ikheun dalam bahasa Inggris. Jadi Uroe nyoe geutanyoe bék dipeungeut lé interpretasi bahasa, bahkan lôn galak lôn terangkan bahasa-bahasa nyang dipeungeut ureuëng Aceh uroe nyoe. Maka bék beungéh ureuëng droeneuh keutika ilôn teubeutôi jih hanjeuet lôn peujeulaih kalimat uroe nyoe nyang dingui lé sipa-i sebagai propaganda, sehingga terkesan uroe nyoe le that para peujuang di Aceh nyan keunong peungeut dengan kata-kata, dengan kalimat. Peue ikheun? Nyoe tanyoe nah tapiôh prang ilée. Sabab donya internasional dikalon Aceh nyoe karena tsunami, geutanyoe nyoe hanjeuet muprang, ma hanjeuet bantu lé internasional. Nyoe deungon karena tsunami, geutanyoe nyoe tameudamé. Nyan diteubiet lam babah sidroe panglima. Ha? Lelaki ma hanjeuet taseubut nan. Dan ka jeuet keu peunjabat uroe nyoe. Seudeh hana lôn, lôn seudeh. Sekali sidroe panglima wilayah, kon panglima tertinggi, nyang ka jeuet keu peunjabat Indonesia. Ditém korbankan nilai hati nurani sidroe peujuang, ikheun pembela. Juang nyan arti jih bela. Kalau lagée meuseu itamong penjajah Portugis, itamong penjajah Belanda jameun, Jepang dan Indonesia uroe nyoe, geutanyoe kan tabela, karena tanyoe dirampas harta tanyoe, dirampas hak geutanyoe, dirampas agama geutanyoe, dirampas mandum. Dijarah bahasa kasar jih, dirampok. Dan malah ditigon geutanyoe. Deungon galak-galak jih sampai kejadian bak tanggal 26, tanggal 23 Juli 1999, tindakan kebiadaban kemanusiaan nyang ateueh nan negara secara genosida ditimbak Teungku Banta Kiah beserta santri 56 droe ureuëng nyan, pertumpahan darah kekejian kemanusiaan yang luar biasa kejam jih. Lagée kejadian di Simpang KKA. Bak 3 Mai 1999 cit. Dari 3 Mai keu Juli nyoe hana leubeh 2 buleuen. Peue teuma geurangan nyang dilakukan Soeharto terhadap bangsa Islam di Aceh. Sehingga bertubi-tubi dari Mai keu Juli nyan hana leubeh dari 2 buleuen, hana trok. Nyoe ilôn meuraham bulée lôn nyoe, sabab cukup kejam. Tetapi kekejaman nyan bagaih that tuwoe lé teungku-teungku Pancasila uroe nyoe. Watée tapeugah nyan beungéh, pakon taboh Pancasila ujong. Karena jih ka dikeureuja saban ngon huköm Pancasila, ka diteurimong huköm Pancasila, ka dipeutuwoe deungon huköm Allah. Nyang geutanyoe hana tateupeue nyan binatang baru, pendatang baru, dan huköm baru, dan budaya baru yang diciptakan oleh Soekarno ateueh nan Indonesia. Ketika manusia nyan dipeubloe-peubloe nan teungku, payah tacegah tanyoe. Nyoe geukheun pemutarbalikan fakta dan pembodohan bangsa Aceh terhadap ajaran Islam dan hukum Islam di Aceh. Ilôn han lôn kheun keu teungku, han lôn kheun keu ulama. Dosa teuh. Pakon tatamah Pancasila? Karena ka dikeureuja saban dan ka diteurimong dan hana lé dilawan. Nyoe makna nyang seusunggoh jih. Jadi nilai juang bunoe, ketika juang nyan hana iduek bak utak ureuëng Aceh, bak teungku di Aceh, bak ulama di Aceh, pakriban jameun ulama nyan adalah pemimpin umat, pemimpin sosial, pemimpin masyarakat. Penerangan di dalam kegelapan manusia untuk menerangkan ilmu-ilmu Allah. Nyan ulama. Teungku. Geudang ikeue geumuprang, karena ulama nyan kan sebatas daripada muamalah. Meunyoe sekedar Islam nyan muamalah, Nabi hana geujak muprang. Pakon mau digeuprang? Karena ada terjadi penghinaan terhadap Islam. Untuk geubela kepentingan-kepentingan Islam, geutém jok darah dan nyawa keu cit Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na terjadi perang Uhud, perang Badar. Perang Badar menang Nabi. Lahirlah surat Al-Fath, surat kemenangan. Baca surat Al-Fath. Pakriban lahé surat An-Nur ayat 50. Ketika terjadi harta rampasan perang nyan pakriban? Inan na pedoman jih. Ayat surat An-Nur ayat 50 na tentang pembagian harta rampasan perang. Maka pakriban Umar bin Khattab dengan Abu Bakar Siddiq ketika kemenangan perang Badar, Rasulullah nyan geudeungoe diskusi antara dua sahabat geuh. Peue jeuet tapeuleuhan tawanan prang, geupeugah lé Nabi. Geutanyong bak Abu Bakar Siddiq. Peue geukheun Abu Bakar, jeuet tapeuleuh. Geukheun lé Abu Umar bin Khattab, "No, no, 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 no. Peue habéh? Peue nyang teujadi setelah geupeuleuh tawanan prang nyan? Di prang balek anco lah kan, tadoh tanyoe di prang Uhud kan." Nyoe bèk lôn cerita empat na Abu Nyus, nyan leubeh muphom. Ilôn cuma lôn teupeue bacut-bacut. ilôn hana that malem. Sabab peulom macam-macam di framing. Oke lah. Nyoe saboh bukti bahwa Islam nyan hana tawar-menawar dengan kafé. Maka baca surat Al-Kafirun beugöt-göt. Geutanyoe dalam perjuangan Islam nyan hana tawar-menawar ngon cuak, ngon pengkhianat, ngon phèk. Karena awaknyan dipeuhareuga darah bansa Aceh demi kepentingan penjajah. Lugas that bahasa lôn kan, vulgar that kan. Heh? Hana lé tasom-som uroe nyoe. Hana makna udép bansa Aceh uroe nyoe di Aceh nyan geupeugah droe geuh ureueng Islam, teutapi geukeurabée-keurabée keudroe geuh, geujampu ék bui ngon ék asèe, geujampu ngon ék kaméng keudroe geuh, lé peue ka geupeugah. Saboh beulangöng nyan ka meujampu sie bui, sie kaméng ka geulawa-lawa ju keudroe. Na nyang kheun lom, Pancasila nyan ka hana salah ngon Islam. Awak Indonesia nyan ka Islam cit, pane na prang-prang. Mangat that neukalon. Meusaboh keucaman hana jiteubiet dari badan-badan nyang ateueh nan badan Islam. Watèe takheun meunoe beuna nyang beungèh, peu keuh ateueh nan HUDA, ateueh nan Pusat jameun, ateueh nan MUNA, ateueh nan, peu kheun MPU, na dikecam pembunuhan yang terjadi di Aceh nyan. Hana, Teungku. Seakan-akan nyan kon pembunuhan, dianggap nyan hana peureulèe tabahas nyan. Padahai Presiden Jokowi keudroe diakui na terjadi pelanggaran HAM berat di Aceh. Sekalipun IGP, peu keuh pencitraan si Jokowi, dipeunyata bak tanggal 23 Juli 2023, ijak u rumoh geudong kan. Di sinan dinyatakan bahwa na terjadi pelanggaran HAM berat. Titik yang diakui cuma lhèe boh titik. Rumoh Geudong, Simpang KKA, dan Bumi Keupok di Aceh Selatan. Nyan lhèe boh nyan diakui, nyang laén hana diakui. Peu keuh ureueng Banta Kiah nyang dipoh nyan apakah hana diakui? Na paléh peu hana neukalon. Dan hantom pernah isah lé ureueng-ureueng sampéng jih, lé lamiet-lamiet jih nyan, bijéh Aceh. Lôn hana lôn seubut nan beuh, bèk ndreuk ipeugah ndreuk di framing, ilôn ka lôn kheun keu teungku ipeugah. Ka lôn kheun ulama, hantom lôn kheun ureueng. Lamiet atau abdi dalem jih hantom ipeugah bahwa di simpang, keupeue ka akui Simpang KK, lhèe boh teumpat nyang teujadi di Bumi Flores nyan. Bumi Flores peu kheun. Di peu kheun di Krueng Arakundo, ureueng ditiek di nan. Di peu kheun di Cot Panglima. Pokok jih di Aceh nyan hai tapeusapat lé manyét. Rata sagoe, watèe dom pih luar biasa. Keupakan lhèe boh sagai diakui lé Jokowi. Di sinan kan hana tulus dan ikhlas bahwa memang pernyataan nyan menghina geutanyoe bangsa Islam. Tapi hana iteupeue lé lamiet-lamiet jih nyang meuija-ija krueng nyang meujanggot-janggot nyan. Memang ipeulara nyang lagèe geutanyoe peulara sing, no sing. Hai, awak sing ka itôk ulèe cit. Lagèe Arab Badui ka itôk ulèe cit walaupun jih kon Islam. Jadi bèk lé ureueng Aceh uroe nyoe bang ka meutôp-tôp ulèe, meujanggot, tapeugah nyan ulama neupiôh teungku. Nyang mutang péng-péng bi kupi-kupi lé. Padahai awaknyan peugah safari Ramadan. Na ipeujak program tipai. Sapa watèe safari Ramadan nyan? Beudôh bupati, beudôh gubernur, keulileng Aceh kan? Peue nyang imè? Nyan mandum robot gob, manusia robot nyan, peurintah gob mandum. Karena ijok péng kupi, ijok bu, ipajoh pruet, buet éng, buet raya, ijok pingkom gutèe, kreueh pruet ni. Tapi ulèe nyan terasi Jawa, karena program Jawa ipeujak. Beudôh tanyoe, watèe peugöt acara safari Ramadan nyan, phon ilèe secara formal ibaca, memang baca Quran. Óh lheueh nyan ka lagu Indonesia Raya, óh lheueh nyan ka meudoa dan seterusnya. Peue nyang keuneuk lheueh jih? Kita mendukung program pemerintah, mesti sabar, tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tetapi kekejaman yang dilakukan, pembunuhan yang terjadi ka 26 thon di Beutong Ateueh nyan, malah hana iakui lé negara Indonesia. Nyang iakui lhèe boh teumpat. Nyan pih harus diselesaikan secara non judisial itu. Hanjeuet mè bak mahkamah. Bahkan hana terjadi kebiadaban pemerintah Indonesia. Tujoh boh presiden dan uroe nyoe ka lapan boh presiden hana jeuet tamè bak mahkamah internasional. Nan teupeue ureueng lôn jaweueb nyoe. Karena setiap pergantian kepemimpinan presiden di Indonesia, mamandum awaknyan nyan saboh suku bangsa. Hana peumalèe bangsa awaknyan. Tetapi peue nyang terjadi di Filipin? Duterte. Duterte nyan dilakukan jih kebiadaban kemanusiaan watèe ditimbak ureueng peubloe sabé-sabé dan peukheun narkoba. Oke? Ijih uroe nyoe idrop. Karena memang pemerintah penggantoe jih, ijih diratifikasi hukum internasional dan dilindungi manusia ateueh ancaman sekalipun presiden yang melakukan. Di Indonesia hana berlaku ata nyan. Karena sistem awak Jawa jih tetap, sorry, sistem awak Jawa tetap peuseulamat bansa. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe digila bansa, dipeumulia bansa gob. Seudeh that na. Baroe jih, sibak rukok lapan dipiep lam uteuen. Di Meurakan luar biasa. Sibak rukok lapan dipiep. Ulée Teungku Masen tujoh ipajoh. Boh manok 11 lapan dipajoh. Uroe nyoe ka dianggap musoh keu rakan di, baroe jih senasib dan seperjuangan. Uroe nyoe kai meuseutia, kai meucom-com, kai meuintham-intham ngon musoh. Nyang rakan uroe nyoe ka jeuet ipeugah musoh, nyang musoh uroe nyoe ka jeuet rakan di. Na zalem? Na keuji? Jeuet tapeugah jih nyan gara-gara iseumbayang tapeugah jih nyan umat Islam? Soe paléh jih ngon kafé? Kafé Belanda hana jiteupeue jih soe Tuhan. Hana jitu'oh meuucap. Hana jitu'oh peujak rukun Islam, hana jipeujak rukun iman. Teutapi ikeue geutanyoe hana jeuet leungkah aju, ilakée izin ilée. Ureuëng geutanyoe, itôh geunteut lom. Irudah ibabah hana jeuet ikeue geutanyoe nyang Belanda nyan atau awak budé, awak-awak Eropa, awak-awak nyang ka maju peradaban kemanusiaan jih. Karena bak sikula awaknyan sekalipun hana agama, le that uroe nyoe di Eropa nyan ateis dum, hana agama. Dan gereja ka habéh ibloe lé raja-raja Arab peugöt keu masjid. Nyoe kan ekspansi Islam terbesar di dunia pada saat nyoe na terjadi di Eropa. Peulom pemain bola dari Egypt, dari Kairo, dari Mesir nyan si Muhammad Salah, ya. Dimain bak Liverpool, uroe nyoe meuribée aneuk muda tamong Islam di Inggris. Jadi keumawa keu tindakan kebiadaban, peue nyang jeuet tacok garéh uroe nyoe. Phon pembunuhan bangsa Islam Aceh di Beutong Ateueh ka 26 thon. Keujadian bak tanggal 23 Juli 1999, nyan malapetaka kemanusiaan di ateueh manusia nyang hana dimeutuhan ngon Tuhan Allah nyang poh bansa Aceh. Beuteukeupar intai, ditak lé digeulanteue, teumasok ureuëng nyang dukung katanya. Nyan doa lôn. Beuteukeupar intai, beuditak lé geulanteue, beujipok lé geutanyoe apui, nyoe toe geutanyoe apui. Nyoe toe bui, beuikab lé bui. Ha? Meunyoe toe idom, sidom apui, beudikat lé sidom mantong. Atau beuilop sidom lam geupinyueng, bèk teubiet-teubiet lé. Keudua, nyoe keucaman dari geutanyoe. Setiap kebiadaban kemanusiaan nyang hana dimeutuhan ngon Tuhan Allah, walaupun pura-pura diseumbayang, hana jeuet tapeucaya bijéh nyan. Soe mantong nyang dukung dan menjadi support group awaknyan. Support group muphom kan? Meumandum keulompok. Hana piléh pareut. Keulhèe. Ha? Kekejaman kemanusiaan di Beutong Ateueh dan seluruh bansa Aceh nyang jipoh lé bansa murka nyan, hana jeuet tabiarkan akan meuulang keulai, wajéb bela dan talawan, sekalipun nyawöng meulayang. Nyoe komitmen peujuang dikheun. Meunyoe nyoe hana neudeungoe, berarti bèk neupeugah droeneuh bansa Aceh dan bansa Islam, bèk neupeugah droeneuh ureuëng Islam. Berarti biadab cit ureuëng nyang deungoe haba nyoe meunyoe hana patéh. Nyang keupeuet, geutanyoe harus bersatu padu di dalam ukhuwah Islamiyah untuk tapeukong iman dan takwa kepada Allah, hana piléh pareut. Soe mantong nyang meulanggar ngon huköm Allah, jih kon umat Islam. Pakon hana jeuet takheun nyan? Keulimong, keuwajiban bansa Aceh. Ha? Peupisah droe deungon antek-antek peunjajah sehingga maté mai bèk jak. Harus berlaku hukum sosial di Aceh. Di samping hukum Allah. Maté mai bèk jak, maté aneuk bèk jak, peutaba bu bèk iem, harus berlaku tutup mulut, bèk peugah haba ngon bui-bui nyan. Meunan lé-lé teutap seumangat istiqamah wajéb lawan keuzaliman di Aceh.